Sì sicuro a Balla 37 ha fatto da una piccinetta? Che c'era qua la signorina che è una piccinetta? Eh, come le dice? E poi, sono sicuro che questa è tutta la carta in regola? A me mi pare che questa è l'unica prova, la fatta che io buccio la pagna ora Che ti diceva io, eh? E' tanto? E' tanto? La tattata fa che si è riposita la tattatura Dimmene un po', eh? Matti che te ne frega? Matti che te ne frega? E' il tuo padre di Poteris Viene saci perché io e tu ho sfasciato i matrimoni Perché oggi finisci a mangiare una bella doccia Ah, no Una frega, una frega Beh, veramente, figlio, oggi sono neanche i guagliategli E chi fa parlare di te? Ci sono capito, no? E volessi mettere queste cose? Che figlio? E' ma che questa non ha una torsa E poi una cosa, voglio dire Sto signore, sto signore Ma lascia andare da esse, sta cosa Non puoi andare, ma non mi aiuto E' che tu, non fai da poco Eh? Ma quando è un'unico scordato? Non c'è il bus? Lascia anche se lo stai da tu No, perché stai spusando i figli? Sare scagnato Eh sì Alla faccia non sto struppiato Però lo sai che ti dici? Figli, figli E' come ne ti retto Figli, ma trebbia Anzi no, va come una trebbia Ma figli Chissà Facciamo qua una provoca Oh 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 Eh Alla mia Guarda la gatta E' un po' rivolto l'arte Dici che è l'arte qui Che sei che qui Tu la saperti moglie Ma sai Dici queste cose Tu la saperti moglie Ma perché? Non si sa Quei denominati Anzi Stattendo a chi mi parla Che se me ti faccio Ti faccio rispondare Quello di 40 anni fa Moglie Dovete di moglie E' un po' rivolto Mi strecchesse Pompato No Mi è andato niente Oh Mi è piacere Vabbiamo in carabiniera Tu mi senti Vai a più con me Tu mi lascio Agli subito Quando è più giunito Non c'è manca niente Quando è uno stregno Mi fa girare i cape E' ando Mi faccio una cazzina Stavaglia ora Ma quella invece Non c'è tanto La lavata la capetta Eh sì Sennò la vacca Si va a mangiare Come quell'altro lato No Oh La spetta Perchè Che io qui Che questa E' lì Che dà me All'acqua Oh ma Andai stai arrabbiando Che tanto Questa È tutta mia Non lo vedi Guarda E' un po' Quanto stavore E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Lasciato matrimonio Trappuccinetto Chi mangia ora Non lo sai manchi Stupor Tu Vieni qua Lascia perdere questa gente Altrimenti ti porti in casa Sennò la caserma Che alla caserma Ci venghi Sennò la notte Perchè sa quante le doze Na distra E' un po' Ma andai Maraci Ce mi capis No La roba Deci Carnelli Lui è tutta Casa A me Perchè Sennò A chi Gli Poggio Oh Morgillo Papò Maraci A chi Stavre Tu Vai Da Cazerma E io E io Pagano E Então Deve Caraccio E Pagano Basta Mamma Sennò Escuchado Mamma Non fa i campagli La roba Deci Caraccio La potete Puro A bruciare Perchè a me Non mi importa Io Mariamo La vi Senza Niente Perchè E' essa Che voglio Non la roba Cioè Se non capite Diamo Maria Sennò Cazamaglia Sennò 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 E' Questa Questa Potremmo Stesse Andra In media E poi La cosa Nostra Me la Capiamo No Non si Ma qui Ma qui Ma qui Ma qui Ma qui Tutte le cose Tutti Ma tu Anche Lui Eh Ci Non c'è Di Pugnaccio E' i vicinisti le vanno ora, in poco vanno a due, vanno a mannando e una rega, e io scusa, non hanno peggio che chiede, ma ne racchiapparmi le... Oh, io so ditto la verità, ora porgete, io ti per favore. Per te ce la vediamo dopo Giancarruco eh, la vediamo dopo. Presidente Marascià, questa è una minaccia bella e buona innanzi a un rappresentante della legge. Se puoi sporgere denuncia, vieni in caserma, capito? No, marescià, non la so fatta 40 anni fa, non voglio fare neanche me, io tosto, la soddisfazione che voleva, non la so io male. No, lo sai com'è? Andiamo qui, amiche santi, ne facciamo nel bicchier, e domani si ripesta! Alessante. Allora, ascendo che perdonate! Stai facendo! Ciao, bello, bello, sono voi da questa casa ma sera! Io so puro magna e poi lo sai che mi dici? Siete peggio va bene alla data, ma va bene a tutti! Eh, Mariù! tutta questa gente che sta ecco capite me la stai più ma pregando ma non c'è lì tu mangiò ora come no la sottotitura sto sull'anno senza camicie ma non ti fatti due ma no tocca al buco facendo una divertita gente questa casa non è stata solo un'allegria ma stai